Ah, oz è bien. Hey, hallo. Hey, ciao ti. Oz entschev'ins la emissiun cun ina pintga damonda. Tgei drovi atgnamein per saver mirar il Minisguard? Exact, tes egls. Oz mirein profund els egls per sclerir la damonda da co vesin nus atgnamein. Ramon Derungs ei in specialist dad egls, in optometrist. El lavura en ina clinica dad egls a Turitg e gida nus da rispunder nossa damonda. Hallo Ramon. Hallo Anna, pren plaz cheu. Grazie. Ti eis je expert della vesida, also ti miras mintga di a pliras persunas propi profund els egls. Tge fascinescha tei schi fetg vi da egls? Quel è mega cool, weil igl halt che è in organ mega complex e mega pign. Tgei fascinant è aunc che nu vegn buc mo in egl, sondern dus egls. E qua ston els luvrar in cun l'auter. E quei ei halt mintga detagl stoc constar ch'ins vesa halt lu propi 100% scharf. A nus lein gia sclarir oz daco che nus vesin insomma per capir quei cun tgei lein entscheiver. Cheu hai jeu in preparau tier in model dad egl. Fetg sempel Cheu vein nus in object, en nies cass es ina tschaguola oz. Sche nus mirein ussa sin quella tschaguola cheu, lu vegn la glisch dalla tschaguola reflectada, quella glisch sto ir tras igl egl. En meglier cass tochen el pli scharf punct sin cheu, quei fuss la macula. E cun quel ves'ins cheu 100%. Et avon che quel vegn reflectaus sin quella macula va la glisch ni sto la glisch ir tras differents mediums. L'emprem ei la cornea. La cornea è in medium transparent, sto esser transparent, ciò che vegn la glisch buca tras. Il secund ei cheu la pupilla culla iris, quella ei atgnamein sco ina camera, regulescha atgnamein la glisch. Quei, la pupilla quei è sc'ina rusna? Genau, sch'ins ei giu sche ha pli bia glisch siara la ni fa pli stretg et sche ha pauc glisch sesarva la. Suenter vegnin nus dalla lentina, quella è atgnamein flexibla. E gest perquei che quella ei flexibla, savein nus focussar nossa vesida. Ramon demonstrescha cun ina cazzola neu che la glisch setschenta, in pign punct silla macula. E quei è atgnamein il pli scharf punct digl egl. Mo cheu sin quei punct silla macula ves'ins 100%. Sche quella glisch serimna avon ni davos igl egl, lu vesin nus al buc scharf. Il grond medium è atgnamein cheu il glaskörper sin bien romontsch. Quella ei atgnamein, quei sc'in sas metter avon sc'in gel in tec che exista da 98% oder aua. Also ei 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 enzatgei quei buc vit? Na, quei ei enzatgei. Els vesan raquintà ina massa sur da iei, in organ ch'ei fetg cumplex ed empau misterius. Perquei dat ei ina massa mitus entuorn iei. Mo tgei constat propi? Prüma pretensiun. Serra giò la televisiun, uschlö clappesch öls queders. Quai hast del sgür eir schon dudi, sche tü tschüttes darcheu üna jada lönch televisiun. Ma san es ögls propi gnir quaders? Natüralmaing nö. Quai es cacau. La fuorma dels ögls nu sa müdar. Tes ögls vegnan però stangels cun tschütter sulla televisiun o sul telefonin. E perquai che tü invlidas forsa da te'ls serrar qua o là, süna eir ora pü svelt. Segonda pretensiun. Da pürisch melnas che tü mangias e melder che tü vezzas. Be cacau? Na, nö dal tot. Carottas sun bainschi bunas per tes ögls, ma vezzer nu vezzas melder. Gnanca sche tü mangias carottas sco ün cunigl. Carottas han però aint üna pruna vitamin A e quel es fich bun per üna retina sana. Vitamin A daja però eir aint in spinat, tomatas o törcha, be per cas cha tü nun hast jent carottas. Terza pretensiun. Na guarder guersch, que resta schlö per adüna. Che cacau. Sche quai füss vaira, lura guardessan no forsa tots guersch. Üna grimassa han nempe minchün schon üna jada fat. Tü post perquai sainza oter far inavant grimassas e storger ils ögls. Als ögls tuornan nempe adüna inavo il dret lö. Ed uschè treneschast dafatta da controllar ils ögls. Sche tü vessast üna jada però da verer uersch sainza lair, Lura esa da tour serius ed ir pro'l meidi. Quarta pretensiun. Me guarder direct aint il sulai, quei fa dan. Quista pretensiun es correcta. Als radis ultraviolets dal sulai sun sul ferms e san arsantar la retina, schi's guarda sainza protecziun direct aint il sulai. Quai bada eir, cun quai chi fa mal. Ma eir la naiv sa reflectar als radis dal sulai. Uschè chi'd es fich important da metter sü ögliers da sulai d'inviern cun ir cun skis. Ramon, jeu vesel ussa buc aschi bein da lunsch, perquei va ei iers. Also tgei vul quei dir, tgei problem ha mes eis lu? Ti eis kurzsichtiger, quei vul dir che ti vesas atgnamein silla distanza buc bein e da leger ni da quei lavur da tir scharf. Et lu dat ei glieud che vesan atgnamein al cuntrari, che vesan atgnamein da lunsch bein, aber da tir drovan in lu in spieghel. Na grad ina ga demonstrar co quei vesa perche ti sas è co jeu vesel. Segir. Persunas ch'ein da liunga vesida vesan bein dalunsch. Ellas vesan pia Ramon clar e bein. Al cuntrari datti persunas che vesan las caussas ch'ein datier meglier, sco oz mei. Oz il di è quei in grond tema per nus, per da massa affons, circa 30% dils affons ein kurzsichtig. E daco ei quei aschia? Ina caussa ei segir che ils affons van buc savens pli giuadò, quei vul dir, atgnamein fussi bien ch'ins stessi ina tochen duas uras a gi giuadò, che igl sa atgnamein survegnir. La secunda caussa ei nos nies mund digital, vul dir, nus luvrein bia cun laptop, cun tablets, cun telefonins, quei ei atgnamein buc in endretg per proteger la Kurzsichtigkeit. Co vesas ti lu sche ti vesa bein da tier ni da lunsch mo cum era els eis? Quei fuss bi, aber na, quei va buc aschi lev. Atgnamein lu schess ins far atgnamein ina controlla pli exacta. Ne. Ed sche ina controlla, mein nus mirar. Jailin ei 14 onns e vegn a controllar els eis. Hallo? Ti sas vegnir cun cun mei? Nus astgein accumpignar ella e mirein co quei funcziuna. Ti sas anc vegnir vinavon cul battitschun? Egl emprem pass del test dels eis mesira Ramon con bein che Jailin vesa. Ella sto mirar ella maschina exact sin in ballon. Qua vesa atgnamein bien cheu, scha ti si che la ha miserau il computer plus 0,1 cun mm ina pintga Hornufverkrümung, aber qua vesa bein. Okay, aber quei è buon 0-0, da quei è lu tuttina bien. Ina pintga correctura amplas bunament mintga carstgaun. Culla seconda maschina vegn fatg ina fotografia tot speciala. Nus survegnin ina vesta endadens da ieli da Jailin. Adatto vegn ina foto, Achtung. Isch. Cheu vesas ti il pli scharf punct digl egl, la macula. Qua vesa bein. Cheu vesas igl opticnerv, el qual vesa bein. Nus mirein alla surfatscha digl egl, la Hornhut ed in tec l'iris. Ed aunc ina ga in num, arver bein els eis e stat tut eri. Ti sas mirar si cheu. Tge? Io vesel genau. Quel che ti vesas. Genau. Schi meglier, ha? Lu sas ti mirar dretg. Genau. A seniester. Tec arver ils egls, genau, super. Also quei cheu es el edla Celine. Genau, cheu ves'ins ussa la iris cun endents la pupilla, quei è atgnamein la ruosna, che vesa sur l'iris è atgnamein la hornu che nus vein priu da conoscer. Quella ves'ins buc, pervia che quella è atgnamein transparenta ussa. Quella è eine quella è eine rein als ist. Tge sto se far? Co funzionesce quei? Segir astgas ti. Questo è un joystick del computer. Sa de in enavos che ti vens far. Co fai? Ja, genau. Wow, also aschi profund war se proprio mai mirau tiel seis. Ramon ha miserau, controllau e fotografau els eis da Jaylin. Tot ei en uorden. Ussa lein mirar con bein ch'ella vesa insumma. Sco davos datti in test da vesida. Ussa vesas ti davontier in K. Vesas ti qual? Sas ti leger in avon cheu? K E N L V. Genau. Quei cheu è un? E Y D T D. Vegn quei in tec menders ni sta quei medem? Tge? Quei cheu è un tec pli scharf. Quei pli scharf, ja. Sas ti eleger quei cheu? O N H R K. Fei bien. Tge maneis ti? Drovel in spiegel? Ni vesa tut bein? Na, ella drova negin spiegel. Ella vesa senza spiegel. Ich fei bien. Has ti aunc sco expert x in tip tge che nus vein tuts far per proteger nossa vesida? Ja, els giuvens lesso einfach dar sin via in tip ch'ins duess buc tegnir il telefonin memia datier, ch'ins mira ch'ins ha ina circa ina distanza da 30 tochen 40 centimeters. Et ch'ins va halt er giuadò et gauda la natira, et ch'ins stat buc adina en casa a mira televisiun et e mo cul telefonin sin via. Bien, ed aschia vessen nus per sclariu la damonda, daco vesin nus insomma. Nus vein viu che ei consista ord ina massa parts che ston luvrar bein ensemen. Iris, lentina e macula. Ed il pli impurtont ei l'egisch. Senza lezza vesin nus nuot. Cun tests e fotografias sa Ramon controllar sche tia vesida ei buna ni sch'ti drovas egliers. Ella es andai cun in in via vus, sche vus veis in check culs egls, meglier scha controllar els. Vus has udiu. Figei bien. Tschüss! Tschüss! Ed en cas has saviu che mintga iris ei individuala exact sco la impronta del det.